We are the soldiers in the army. We gonna fight, but someone is to die. We gonna hold out the flag and banner. We gonna hold it up until it comes. We are the soldiers in the army. We gonna fight, but someone is to die. We gonna hold up the flag and banner. We gonna hold it up until we come. Our sister Foster, yes, you are a song. That's right. You got the hand on the gospel of God. One day. You say stand up and finally up. Well, we are the soldiers in the army. We gonna fight, but someone is to die. We gonna hold up the flag and banner. We gonna hold it up until it comes. Our sister Chaka. You are a soldier. That's right. You got the hand on the gospel. One day you know you couldn't find enough. You said stand up and finally up. Well, we are the soldiers in the army. We gonna fight, but someone is to die. We gonna hold up the plastic banner. We gonna hold it up until we come. Adam, yes, you are a soldier. That's right. You got the hand on the gospel. One day you know you couldn't find it. We say stand up and finally up. Well, we are a soldier in the army. We gonna fight, but someone has to die. We gonna hold up the plastic banner. We gonna hold it up until we come. You chorus there, Sissy? You chorus there, Sister. Alright, mastandi pangu Kristu ngomeni number 170. Simtulo mwenzangu. Benzi kungaliwa jia kumulela sisa sako simutamo wenzi melelosa sisa sako simutamo wenzi melelosa. This is my
afternoon. Sacalana bonke baphakathi. Lord Jesus. Lord Jesus, pray for the way of prayer. Just fix us together with the Lord. Amen. Amen. That is what we call an Oreo prayer. As now as I Oreo namhlanje. All right. Xa seqalekele i-service we run through it. Award abantwana ukubana bebehambe indleleni iveki yonke besiza apha besiza kwi-VBS bezofunda. So sizawuthatha nje gqabaqo simane sisiva ba Monday bekusithwane, Tuesday bekusithwane njalo njalo. Ngona baleleka mvusi. Yokhosi. Usuthi. So sawuthatha nje simane sithi gqabaqaba nje just unikhobisa. Into yokuba besisenza ntoni na apha phakathi evekini ningacinga besisitya qha ayisityile kodwa bekumnandi but sifundi as well. Okay, ndizawunikezela kumfundisi ke ngoku athethe nabantu bakhe. Inkosi kakhulu sikuseke afternoon ngoKristu sethu amen. Amen. Ikhona ukuthi ayokanani and I wonder. I look down the road and I wonder how far away from home. I look down the road and I wonder, and I wonder, and I wonder. I look down the road and I wonder how far away from home. I buckle up my shoes and I started, and I started, and I started. I buckle up my shoes and I started. How far away from home. Now I'm rejoicing. I hold on my way. I'm rejoicing. Allah, Allah. I'm rejoicing. Allah, Allah. I'm rejoicing. I am on my way. I'm rejoicing. Allah, Allah. Far away from home. Bethunana, xana kaloku nina nimkile apha uyakhe uzofundisa abantwana. Niyayibona ne? Yes, so abantwana apha nabayazi ke le ngoma. So andithiye ngoku nawufake ii-tops niphathe i-iPhone nesilibala. Uzofundisa abantwana. Ne? Thank you so much. Sizenzile ezethu indlela ze-assessment ngoku sekuqhayisa just usho into yobana ngaba yes nesifunda. Nansi ke into ebalulekileyo. Uyabona xa usakha indlu nansi masile ngale nkonzo ubana ngaba i-foundation i-concrete khayigalelwe kule folo that is kulo mngxuma elicala le-foundation akugalelwanga i-concrete ayabekwa iklinka okanye i-face brick kwavele nje kwaqalwa ngezitena kweli cala ifakiwe i-concrete yafakwa ne-dempos zonke azanto zifakwa kwi-foundation. What will happen xa le ndlu seyigqityiwe kweli cala le ndlu? Izawuthi kweli cala? Izawuba? Yayiphelile? Akho mzandla abantu esibindi shavakale. Sivile ukuwa lona kweli cala, ingawa kweli cala. Nam crack nayo crack uzaba khona phane. Good. Into nebangela loo nto leyo into yobana ngaba something is missing in the foundation. Sibambile bethunana ne? So abantwana bethu sometimes xa sibabona xa bebadala bengayi-understand inkonzo ayisho problem kuba bebadala, a problem because the foundation is missing. Are we together, church?
thina sithwala izandla xa emdala andimazi lo mntana kuthene etshaya lo mntana iitshomi zakhe. But when the foundation is right, umntana simkhethele itshomi basimnika ingqondo yokwazi ukhetha itshomi. Amanye ndiyasiyavana nabethu nani akakho umzali onokukhethela itshomi. Even nani into endizenza namhlanje andisikhethelwa ngekhaya. I've made my own decisions. But ezirayithi bamele ubulela because bazawuthi sifundise kakuhle. Ezirobho bayawuthwala izandla entloko ke, but there's nothing they can do because I have made my own decisions. Sayibona bazali bam? So asikhona ke sinoyenza ngabantwana, sikwazi bakhethela itshomi, we cannot even assist them ukuthatha ii-decisions, so they take their own decisions. But as parents, the only thing that we can do is to teach the mind to make the right one. So sithi ke ngoku ingxaki esiba nazo yinto yokubana ngaba once you miss something in or on your foundation and then your house will collapse, ibe ne-cracks but ingabikho kwi-good quality. So iba njalo nasebantwaneni, ubana ngabe ibandla, ubana ngaba amakhaya, ubana ngaba abazali, they don't build strong foundation. Bazadibana ne-philosophers, badibana ne-philosophy as a course or module esikolweni that will question their faith. But if iseko sabasiqinanga, you will find that xa befike e-university, college nakwezinye indawo ababambeleli kakuhle enkonzweni ngoba i-foundation ayikho njani, ayikho right. So ndiyafuna ukukhuthaza, that is why I love this age group, ngoba yona group emandi lena ogalela yonke into apha kongxaka. So funeka kwesa ngaba yonke into oyigalelayo it prepares them for tomorrow. Siyabona abahlelishene. So kumane ke ngaloo nto apha bathi bona agalela sina problem. So you have a duty ugalela kuba makathi sithi abekho ba-ana mani conscious yamayivumeli uyithatha phi yila foundation yayiso. So that is why siba nale program ye-VBS. Ingabi naxhala kabantu bathi VBS into enye leya. Vocational Bible School, Vocational Bible Experience. But you don't where to get the experience when come to school. So so VBS is still number one because you get experience after this one. So then it's only now it is Vocational Bible Experience after the schooling. So it's fine. Now, this is just a demonstration book, not assessment. We have done assessment over the week. Every time, Monday, school. Go follow the about I can forget, but they always remember. So you take a world view and a Christian view. Lapha mhlobami esibonisa into yoba xa uyebadabawo ungakhululisela ngiyibona ne ngiyakhumbula ne ya bese yaba sizabeke afternoon sithi ngosowezama uthini phayana kwi-world view sizama ukuthi into yoba ngaba uyakwazi xa ungumntana or siyakwazi ukuthi ngoba nje singamakrestu abanye abantu abangakholelwayo yokukhulelwa esikholelwa kuyo banendlela abakholelwa ngayo apho sisuka khona, banendlela abakholelwa ngayo xa umuntu efile, banendlela abakholwa ngayo xa umuntu apho aya khona. Bathi wena umuntu xana bathi sisuka kuqala i-world view. World view bathi sisuka. Sorry, mama, wena mamela. Ungekho kaloku. Yeah, awukwazi uyazi. Ungekho. Bathi sisuka phi? Sorry? Okay, but it's from animals, but how we feel we are. Okay, but Tabanya, you turn to an animal? Yes, but I don't remember. I'm a Hindu. Hinduism teaches when you die, you choose which animal you want. Yes. So when you die, you can be a dog, you can be a cat, you just choose an animal you want. Is that with the best of food? Is that? So when you die, you change to your favorite animal. That's true. But you have ancestors. They shall have ancestors. They shall have ancestors. The Scottish song is that ancestors shall have. Pansy?
Okay, naphi this is busy. Okay, sihlale ebuhlanti. Sihlala phi? Sihlale emanzini. Mama sicela nje unesibhendo zethu apha. Please siyacela. Sihlale ebuhlanti, sihlale emanzini. Sihlale amanzi nasemlanjeni ne? Sihlale emanzini okanye emlanjeni. Yephi yokugqibela? Okay, ngamanzi lawo onke. Sigqibile leyo. Sigqibile leyo. Emangcwabeni ne? So i-ancestors bathi xana umuntu efile ne akafi ukuba i-ancestor ahlala emangcwabeni, that is why bayothetha emangcwabeni. Bathi uhlala ebuhlanti, that's why bayothetha ebuhlanti. Bathi aphinde ahlala emlanjeni ne, that's why kuyiwa phi emlanjeni. Because abantu bafile bahlala kwezaa ndawo. Sivumelene. Sithi xa siyibiza loo nto yi-world view, yindlela abacinga ngayo. Thina sithi sisuka phi ngokuthina amaKrestu? Thina sisuka phi? Salukwazi? Ema. Ndabothethayo? Okay, sisuka kumdali wezulu nomhlaba. So sidali. Xa sifile siyaphi? Thina xa sifile siyaphi? Alright, awusingcwatywe kaloku kwenzeka kubona xa bengcwatyiwe abangcwatywa nje abasemlanjeni baphinde baphile phaya emangcwabeni baphile ebuhlanti njalo. Xa sifile thina siyaphi? Thina besitshile. Thina? Okay, besivumelene uba siyezulwini xa sifile? Bese siyaphi? Sihlala phi? Sihlala emngcwabeni ne? Alright. Siya bathi ke ngokubona sigqithile apho basuka khona ne nalapho bakhoyo. Bathi xa umuntu osile kanti okay thina sithi kanene xana siyaphi kanene wafa and then sizawuyaphi ke ngoku. Sathi sizawuyaphi. Ngoba silapha emngcwabeni saphela emngcwabeni. Exactly, lo muntu uthi siyaphi usukela loo ndawo esivumelene. Sathi sizawuyaphi. Sathi sayezulwini ne? Alright. Besizomile mosezulwini ne? Okay, izakwenzeka njani loo nto? Because asiyingozi sengcwabeni. Then sizakuya. Izakwenzeka njani kanene? Uyayazi ke mosixhasi ngamameliyo iza sihlala apha kule ndawo sodwa iza nayo iza nawe kaloku. Uyayazi ngamameliyo eklasini sisakuba nalandela yethu. Iza sodwa iza sibashaya besikuba ngohlobo kaloku. Asibona abazali ngosithi besinganiphathi ngohlobo. Hayi besikuba ngohlobo xa ngamameliyo bayakuphazamisa kithi salapha ke bayakuphazamisa. Siye sincede yena bayamphazamisa. Ahlale yedwa apho. Futhi sithe kanene izakwenzeka njani kanene le nto? Ino Yesu nyakumele bese Yesu xa ebuya kuzakwenzeka ntoni? Masema nje. Okay, qala phi? Good, esibali ixilongo kwenzeke ntoni? Uzothatha abantu bakhe. Alright, cela sivumelane ke benine senior class apha. Ndicela isenior class iphakathi. Cela isenior class. Bethunana ndicela ibandla libenze babu amen aba bantu aba. Amen. Yeah, ngabantu aba who said no will come and join your VBS, so they were assisting me. Xana ingathi kunesifanane siyangiphazamisa. Ukwathi ukuthi uyangcola hlala. So this is the senior class. We ensure that the class is manageable. Thank you so much, guys. Thank you so much. That's my senior class. So she's allowed to answer. She was here. Okay, when's the gathering again? Abanye bazovuswa. Njengoba abanye bashiyeke bazoya. Ibimandi ke ngoba eqoqwa ke sana le nto uvuka kwabantu emangcwabeni. Ibimandi ke le nto ndikuba uyesu uzawuza nepekina xa ezobavusa unam singaxabani. So uzawuza kunye nawe ngandanaye. So savumela ke baba akazuza napeki ne lela xilongo angithi yakuvuke kuyephi ezulwini. Alright. Ngubani umuntu osicacisela ke ngoku? Ubana ngaba wena uya kwaDabawo, aseda kwaDabawo. KwaDabawo lesithi Christian view ne world view. Ubana ngaba thina singamaKrestu uya eWoldale.
mhlawumbe udaba wakakhonzi yena but uthi saba mntana mani uziyakhumbula thelela nefoni xa uze lapha but ungudaba wakathini yena akakhonzi yintoni eyenzekayo bana nosincede ngaloo ndaba Furisa ne sure uzoyenza lezo zinto zakade baba. Alright. Aklesa nawe kwenzeka ntoni? Izinto ezimdaka ungazaziyo uyathandaza yena udaba akathandazi. Okay. Omnye umuntu sawuthi tu wena nazo Ingxaki mama kukhona into azaziyo udaba. Okay. Omnye umuntu uthini? Awuyekile wo? Ndisa kwa komishi. Yebo okay iza. Zokwenza opposite izinto wena kuzenza. Okay, ngoba nje umKristu you do opposite. Uza-adapta izinto udaba wazana. Okay, good. Basithatha la gama adapt ke ngoku ne. So sizama ukuthi khumbula wena umKristu kwadaba wakuthwani akhona. So siboniseke apha ngokuthi sibonise ngezabhotile. Besinebhotile eblue. Othi xa ugalele amanzi kuyo, amanzi ajike afane nekhala yalabhotile. Ngiyibona ne? So into besenzeke ngalabhotile besinobana ngaba. Amanzi awekho blue. Xa amanzi adapted to the color alendawo kuyo. So yona lemiselo ukuthi okumakhulu yaba udaba wokho njalo njalo ningaziqondi nina. Thina siyayiunderstand because besinebhotile apha eblue. So xa ugalela amanzi amhlophe, so umhlophe ngukliye ke ne. So amanzi amhlophe, xa ugalela amanzi amhlophe pha ebhotileni, awabe mhlophe, afika beblue. Uthi umbuzo lamanzi ablue? Ithi answer no. Qha lamanzi athathe umbala wathoni webhotile. So xa sicacisa ngohlobo sanomangaliswa siyayiqonda thina into yobana ngaba ithetha ukuthi xa uye kwadaba ongakhonziyo, you take the color kadaba. Iyavakala ke ngoku wena mntu ungamanzi ungene ebhotileni kwadabawo, you take the color kabani kadabani. So yolo sike ngoku i-Christian view ne-world view asidibani ngoba once usidibanise enye adapta kwikhala yona. So sakhe ngoba lesingamanzi thina siyayi-understand nasedaba umama hayi awuzeka kwadaba ulenyana usebenzise ngoba uyayazi yona yaziyo into yobana ngaba wena uzawuadapta into zakwabani isukela apho ke lento kamakhulu owenza into ethile nodaba wabatheni sayiba ke ngobadla ne ayonto imbi yinto yobana ngaba xa upha kwadabawo uzafika uthathe umbala wakhi ngabadabawo. Naba bantwana baphayana uyabazi ukuthi bayatshaya bayathini, so bazawusulela lo ngalambala wakhe naye athini atshaye. So sathi ke ngoku thina sinale view ufuneka singayongena kula view ngoba xa siphayana we adapt. So isukela apho ke lo kadabawo nomakhulu. Good. Masibhethele thina apha ye-Christian view ne-world view siye ngoku evil and good, right? Evil and good, right? No. Good and evil. Mamelanga bethunana. Xa sithethayo English grammar lena yinto yobana ngaba illiteral ngohlobo sithetha ngalo. Xana uthetha ngo-good and evil, there is no way uthi evil and good ngoba kutheni? Ngoba what was created, it is good. What was created? Good. So into eyakreatwayo ngo-good, u-evil yinto kanene intruder. Evil intruder. So into evil yangenelela. Otherwise zakithweni yona zangidalo. That is why sisithi good and evil. Asithi evil and good. Siyavana bethunana. Abani VBS nizoba clever na. All right. Sisathetha ke ngo-good and evil. Yona ifuna ukuzakala pha ku-good and evil, good and evil, good and evil, good and evil, good and evil. Leyo ifuna ukuzakala? That's why we say good and evil, because good was created to God. Ningathi amangcwele because beningayazi no. Bancedile ntwana yakho.
Good. Genesis 1 verse 31. Saya akan landelayo. Kusona ne? Okay. Bese ngibonisile noba idiyajika mhlaba yethu ne? Idiyajika ne? Idiyajika ne? Abanisishiya apha nilile. Alright, besifundisa ke sakubosa njengabantwana. Xana siye ngoba nje uThixo he created good. Besingalamanzana emhlophe. So la food coloring limele isono. So sagalela pha ikhipha ngoba izono zenzibomvu. So sababomvu. So la vinegar limele igazi likaYesu. So vinegar iyayitya la food coloring. Iphinde ijeke back to clear water. So besosilo banangaba xana sidaliwe xana senze imistake besiclean sabamdaka sinento esincedayo eligazi likabani likaYesu. Oh sorry ndicela nje quick ke ngosesawugqiba sizawuya kula creation good siye kula fall sin ibe nelandelayo redemption. After redemption sifuna ntoni? Restoration. Kambe besetshola njengamanzi babhaptizwe nam. Amen. Besetshola njengamanzi babhaptizwe. Bazi bamezone into yobana ngaba what was created was good, but because of sin we fall. But uThixo akasiyeka wathumela uYesu unyana wakhe ukuze azosindisa redemption. Emva uYesu ezosindisa woyisa wasibuyisela kwimeko engenasono restoration. Parents, ndabana umfundisi athethe kamnandi apha nekhumbula aye kusiba kwevekha yathi kusiba andizombiza usiba ngembi usiba uzothikena uzawuzane ngozibizwa ngani. Okay, ndithini mna njengasentiweni ne besifunda ngalo ke-appearance. Besifunda ngayo-appearance. Okay, makasiqale kwindlela zobamba intombazana isa sithethile nga-appearance. Intombazana iyabanjwa apha? No. Intombazana iyabanjwa apha? No. Intombazana iyabanjwa apha? No. Kobabtheni? Makuthemba abemnikazi. Kobabtheni? Makuthemba abemnikazi. Kaloku sithe no. Kobabtheni? Yes baby. Make sure mnike mic. Goba. Okay? Harassment, ne? Naseyilahle beshiyayo yakho emfethu. Harassment, ne? Kubani onelungelo lokuphatha apha? Dala akanawuphatha? Jikolo omkhulu akanawuphatha? Usopita bethuna nani? Sibambele guys? Ubani umntwana usibonisa ufumulwa komntana, umntana ufumulwa njani? Eza unam? Uza nomntana, umntana ufumulwa. Okay, before she died, umntana. Okay, lokha umntana lapha befuna lokha umntana lapha masefumana namakhwenkwe ke. Imabebebi ngapha phakazobonwa ke lokhu lowo. Niyambona bazali? Ikhwenkwe uyaphapha? Akanamabele nje. Uyaphathwa? Okay. Ikhwenkwe mariri. Ayiphathwa? Ntwana yam. Cofa impundu intwana? Yonke le nto singayivumelekanga ukucofa? Sivumelene ne? Okay. Khasifumulele umntana, ufumulwa njani umntana? Bazali? Isandla impundu zomntana sihlala phi? Engalweni. Impundu zomntana sihlala phi? Engalweni. Xa umuntu efumule umntana, impundu zomntana sihlala engalweni.
xana zihleli khabe impundu zomntana esandleni sibone leke impundu zomntana esandleni umbambe kahle mosakithi setsho uhleli kahle mosakithi but yintoni erongo xa isandla sakhe sisezimpundwini zomntana zakuhle kapina siva exactly xa isandla sakho silapha ungamcofa ubankanene so xana umfundisi emfumule umntana wabo wenu ekusakhe empundwini yintoni emele uyenze ke ngoku ima yintoni wena mna ndifumule umntana wabo wenu nasi isandla sami empundwini xana umfundisi efumule umntana wenu isandla sami empundwini wena funeke uthini okay okay inebalekile ukuthi mfundisi ngicela umyeke mfundisi kaThixo ngoba isandla sakho sisempundwini sikabani uyithethe kakubi lento ucela umntana amthini ngoba isandla sakhe siphi sibamile guys we teach these things ngoba namhlanje siyibona apha ekonzweni abantu abamolesta abantwana so asifuni ke ngokuba uvumela ke ngosifuna ngosiphosa guest shonto na yakho kuona beba ngalamini cofa ke wena so ileno siyimanda ke beta sisithi siyabafundisa ke thina abantu abanangaba ezindawo akufuneki sicofe kuphela ngomama nabani notata abamele kusithini ukuziphatha novasa wasangumama besike saphikisana ke kwathiwa utata no hayi nakhona yikho lokho so singathandikho sizawumela otata aba-right andizoyingena aba-wrong so ndathi akakwazi kaloku ndiye ndathi mos utata umama uphangela i-night uzawubuya ngo-7 funeka kuye mbasutata umele uzawusambane ulapha endlini exactly so sibonise nje uba kaloku ndizothi umama ephangele i-night ufuneka umama athi uye emsebenzini aphinde avase nabani nomntana ndikhona mntanam lo so funeka ndimthini mna ndimvase kwasiyancedisana mna nabankanene nomama so sivumeleleke ngaloo ndawo so bandla zizinto esizifundayo ndizawubhaqathi into yobana ngaba bezingekho ii-crafts because khe sathi makasitshintsheni indlela yoyenza khe siqise ngaba siyafundisa kakhulu into ezawuhlala noba icraft sele zitshayele ayotshisa loo maphepha but yona ifundise ibihleli kanene engqondweni so simele senza ngazo ke ebesithetha ngazo izolo sithethe nge-pyramid ke ngoku sathi i-pyramid is a 3D shape. It's a 3D triangle shape anithi so sayibhilda iqala kubani ngaphansi yobela ngaphansi ngaphezulu 1 so besithi 8 7 6 5 4 3 2 1 siyakhumbula nje why manothi sathi ke ngokubazali bam xa ibigame that we played the whole day sabakhuphisha how can you speak ukhuphe benye ula pyramid yakho but i-pyramid yakho ingawi but akuvumelekanga ususe 8 kanene ngoba kuthini because it's too easy. No, besithe ngokwapha besitheni ngapha sivumelele ngo-easy noba sathi ngoba kuthini Because when you are number 1, no one can touch you. sitshilo sathi xa upha phezulu abantu abakwazi ukutatsha the only thing they can do yiperepepepe nekhumbula ne kuphela into abanoyenza ngayo kuthetha ngalo kuthiwa yho sana okoko waphangela kwamasipala uzenza bhetele because xa sowuphumelele bomini abantu abakwazi ukutatsha ngaphandle nje kokuthi uzenza njani bhetele okuwemkasana ohlala edolophini akasasazi nosazi when you're on top no one can touch you sithike into ezininzi ke phayana endingafunda abananga basingene kuzo ngenxa yexesha so zizinto esike bazalebe bezifunda kule veki yonke sibaxhobisa ngobomi sibaxhobisa ngenkonzo sibalungiselela ingomso so ithimbi yethu yanamhlanje kule graduation ke ngosiqiniso sesibini mosesiyana simkile phaa we belong to Jesus
Kodwa xa sithetha ngalesi sithi namhlanje we are graduating today, but tomorrow we are leaders. Sibambele bethunana, siyathini namhlanje we are graduating today, tomorrow we are leaders. Zinkokheli ezi ezethu ezabomso. Sizawuphela nje kuloo ndawo ke bazali bam ngenxa yexesha kuba kuzawufuneka nje livale ngebali elifutshane. Sivala ngalo ngoku okanye emva kwesertificate? Sivale ngalo ngoku ne? All right. What we will do ne, i-certificate asizobabiza one by one. We will give them a certificate just to take a photo. Sayibona ne? Because siyahamba ngofo siya kwatata nomamajosi. So sicela zingaqhubeki ke into esawuyenza ngoku umsanika i-certificate athathe then sikwazi ufumana a photo, a group photo, and then emveni koko sibuyele xa kuthi kwakhona sizozibhala kakuhle amagama azo sesibona bethunani. Kodwa unomdla wethu umntana kafote usamnika i-certificate ume naye phayana asiphathe afote, but eyona sifuna kakhulu it's a group one. Anikhuleke bazali ne? Sixenywe nje lixesha. Ya lixesha. All right, sawufumana nje inkomo. Sala. What a mighty God we serve. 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 What Sawucela abaphandle bangene siyabhala. What a mighty God we serve. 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 Nkosi kakhulu, xa sizawuqalisa le nkonzo sicela siphakameni senze uThixo somandla. Phakameni, sicemeleni. Thixo somandla. Sifunde apha ke lo mthandazo bethunani. Sifunde apha lo mthandazo. Xa kuthiwa ekhaya masithandaze siyongeza kulo wabo last year. Songeza naphaa ku-Our Father no God bless our food. So simithandazo emininzi. All right. Sizawuba sibali ibandla ngendlela ke yokuvala. Kubaliswa ibali lo mntana owayehlala nomama wakhe, utata wakhe kunye nomakhulu. Amabali ke asoloko engenayo utatomkhulu. Andiyazi uba emva ntoni. Soloko kukho bani? Umakhulu. Andikholakaphi la mabala unatatomkhulu? Nam asoze ndibe nebanotatomkhulu lingekabi kwelokuqala kaloku. So amabali onke asoloko engenabani? Engenatamkhulu. Hayi lam ke ibali linjalo. Linomama notata abakunye nabani? Nomakhulu nomntana. Kuthiwa ke ngenye imini bathi ke besahleli kuthiwa bacwangcisa. Ucwangcisa ke kuplana. Kuthiwa baplana ukubheka etawuni. Itawuni ke yala ndawo ayifani neetawuni zethu kwelo jikelele ngenemoya. Iitawuni zabo zazithe qelele. Gqitha amasimi, gqitha idama, gqitha ihlathi, gqitha indaweni ala engenamithi engca yodwa. Xa ugqitha yona, gqitha iifama ezimbini. Xa ugqitha ezo fama, ubone nantsiya
etawunini zazinjalo ngokacatana. Kodwa ke balala belungisile ke belungisele ukubhekela etawunini ngosuku olandela idolophu ke leyo. Ebe belungisile kodwa ke kwasa okungaliyo xa kusayo kodwa kwafuba kwavaswa. Kodwa lo umntana yena uyintombazana kodwa wayengafuni nokutya kuba egxabela uyaphi etawuni. Asike sibe njalo nathi asahamba ngemva kwaso sivuka si-excited mosne kokumba kule ne-breakfast anithi kuthiwa naye wavuka engxamile esithi ayalambanga mna asihambe esenetawuni. Ngale mini umakhulu waba nento ethi makangayi etawuni. Wavuka esithi hayi ambayodwa abantwana bam mna andizokwazi ukuphumelela phi etawuni. Wangena emotweni babehamba ngekhwithi egreen. Hayi nje iimoto zodidi ke ezo, iimoto ezintle, imoto ezizikhwithi zazixatyiswe kakhulu. Wawusuke ukhwele yona ufika mandi ngathi akasayikhweli ntoni kanene ikhwithi yakuba bangena mamelani ke bangena etheni agqithe edabini gqithe emasimini gqitha kwelahlathi bathi xa ingabeza kugqitha kulanda ilibala linengca yodwa kuba bejonge phaa etawuni kuthiwa ulanda weva into yobana ngaba ingathi imoto ii-brakes zayo asasebenzi kakuhle. Wathi xa ezama ukuyilawula yaphuma endleleni. Laa nto sidla koyenza xa sigoduka esola yenza lapho idla koyenza xa sigodukayo laa moto ekhonkoni ingathi sawo yenza laa nto xa ibamba ingathi sawo kuthiwa wayincama nyhani laa moto kuthiwa ayabuyela endleleni yahamba yokubetha emthini. Waphuma i-airbags, wasweleka umama, wasweleka utata, kanti yena umntana ubetheke ngentloko. Bathi oogqirha akazophinda abone. Umntana yintoni ngoku? Mfama. Yintoni umntana? Mfama. Ndicela ukubuza, iimfama zihamba ngantoni kanene? Iimfama zihamba ngeento ezintathu. Iimfama zihamba ngantoni? Uxelile into aziphethe zonke. Iimfama xa zihambayo zihamba ngantoni xa zihamba iimfama? Imfama? Apha kutini. Imfama ihamba ngantoni? Imfama ihamba ngenduku. Yintoni ihamba ngayimfama? Insects. Asoze. Imfama imfama zihamba ngantoni? Imfama ihamba ngantoni? Imfama ihamba ngenja. Iba imfama uzobona mntazi ihamba ngenja. Yena yokugqibela imfama ihamba ngayo. Imfama iyahamba ngenduku, imfama iyahamba ngenja, imfama ihamba ngantoni yokugqibela? Ihamba ngantoni yokugqibela imfama? No, iwheelchair kuba kwazi uhamba kaloku. Imfama umntu ongaboniyo uhamba ngantoni yesithathu? Sineklasi. Imfama ihamba ngantoni yesithathu? Ihamba ngomntu. Good! Imfama ihamba ngomntu. Ihamba ngantoni? Ngomntu. Masambe ndifama. Siyabona bethunani? Mamelani ke. Lo mntana kuthiwa yena wahamba ngentonga. Wahamba ngantoni yena? Ngentonga. Kuthiwa nokubuya etoilet uhamba ngale ntonga. Nobuya esikolweni uhamba ngale ntonga. Nobuya ukhamanzi etankini uhamba ngale ntonga. Nobana ngabuya udlala uhamba ngale ntonga. Nobana ngabuya etawuni uhamba ngantoni? Ngale ntonga. Xa esiya enkonzweni uhamba ngantoni? Ngale ntonga. Kuthiwa le ntonga yayinceda kwizinto zonke ingumhlobo wakhe. Ngoba yayiyo eyayinceda noba uya ekhitshini yokukala isonka uhamba ngantoni? Ngentonga. Kuthiwa ngenye imini imandikeni asuseyibheki. Esa
mamelani ke lethu namna wathini lapho wathi lapho unjani alright hayi man ngicela ukubona manje ne athi yena lona hayi uzangona njani imfama na athi Mandela man jonga ndizakusa ku specialist esiwanyangayo amantoni amehlo kunjalo nje dinali ithemba uzabuya uphinde uthini asikuphendulile uzawubuya uphinde uthini ubona hayi sana ubhala ntoni bhala inamba sakumfonele ke inamba kamakhulu lena hayi siba aqala tata acela sokuthi kaloku sokuthi nika ke sanamba kamakhulu wakhe mamela ke wafona hayi makhulu njani nonke ngathi makhulu ukhona ubani ukhona hayi makhulu ucela ukubuza waye wathi makhulu ndicela ukumtshata ayilobani ke yasikafile nemnandi imani cela ukutshata kuthi iza apha kesa uyaphazamisa kunam kunam uyaphazamisa sofuneka ahlale yedwa apha angazophazamisa hlala kunam uyaphazamisa mamelani ke bethu nani kuthiwa kuthiwa wathi ndifuna umtshata hayi nyani wathi usayenza njani wathi hangizamisa kwagqirha mani kuthiwa hamsasana wagqirha jonga uyathala nampha i-operation manje asana umuntu wabona suncama namela yangumtshata khawuze lusombe kuzotshata kuthi libona utshata kamuzotshata naye kamuzotshata unibangafumtshata amile kunibangafumtshata Kan saya mama nong sosial. Bukan. Kok boleh le tu gesto. Boleh le. Sibai saya sosial. Toma, Angel, angka di balik ini saya kalau lihat kau. Machata ke sana. Alam tulang dong masuk chata man. Anggi paman. Pande. Salah pakai bos kesini ram. Mamelan di depan. Nali bani apoliman pona kembu. Eva komtshata kuthiwa wathatha laa ntonga wayehamba ngayo wayilahla ngoba uyathini ngoku labe liyaphela imali yethu sukhwaba ke lithi sukhwaba ibali lifundisa okokubana ngaba uthe akubona wayilahla intonga laa ntonga yayimsa etawuni wayilahla laa ntonga yayimsa esikolweni ngowayengaboni wayilahla laa ntonga yayimsa yokuqala isonka ekhitshini wayilahla laa ntonga yayimsa ethoyilethi xa ayokuba eyokukhama wayithini wayilahla laa ntonga yayinceda lo gane ngaboni wathi akubona intonga wayilahla. Bantwana bam, zeningathi nakubona nibalahla abantu ebebenincedile. Asiphindeni. Zeningathini? Zeningathi nakubona nibalahle abantu bebetheni abenincedile. Hayi futhi siyabona mathina nje Mandela sithi kaloku
Ubani okuvusa iqhawe esikolweni? Sumphendula myeke. Sumphendula myeke. Ubani okuhlambela impahla? Ubani okuthenga ukudla akuphekele? Ubani okwenza inhloko? Ubani okuthengela ihlambu? Ubani okuthengela ideki? Ubani okwenzela izinto xa uzicelile? Uzungathi wakuba mdala ucele laa mfama yabona yayilahla intonga. Awuyilahli into ibikuncediso. Bantwana bam, ze ningayilahli intoni intonga. Ubani intonga ngoku? Laa mntu ebekuthini? Ebekunceda. Laa mntu ebekuvusa athi nathi transport oyicontract phandle akuse. Laa mntu uthi xa ubuyayo ufike ekhona athi nanamkhona qaba nathi sonke. Uzungathi wakubona uyilahle intonga. Hayi, masingene mhlambi nakule ndawo yomntu. Masihambeni sekule ndawo ithi uzungathi wawuhlale sama-strand uyilahle izide. Uzungathi waba ne-flat ulilahle intoni? Ikhaya lakho. Ngoba leli khaya elikukhulise lakunika i-protection ukuze ukwazi uba mdala. Uzungathi wakuba mdala ulilahle ikhaya lakho. Siyabona manje bani? Wathi akuba imfama wancedwa yintoni? Intonga. Wathi akubona wafumana umyeni walahla ntoni? Intonga. Ibimenza ntoni laa ntonga kanene? Bantwana bam, ningabantwana ngoku. Abazali bayasinceda. Ngomso xa sinemali singabalahli abantu abasincedayo. Ngoba nabathengisayo. Ngoba nabathi andizobalahla abazali bam xa ndinemali. Nemoto enkulu. Libosta xa ndinemoto undiphi hike nam ndiyakuphaka ngoku. Ungandipha xa unemoto undiphi hike intophi. Siyabona bantwana bam? Kuthi izani apho abantwana ngaphakathi masiphakameni sonke sibe lapha. Sizawucela abazali ababini, umama notata okanye utakhulu nomakhulu nabadala abakhona beze, so that we pray for these kids. Uthixo abancede, uthixo abaxhasa, uthixo abomeleza, uthixo abakhusele, uthixo abaphumele ngalibaliyo, uthixo abaphumelelise ebomini, uthixo abasindise koonqevu nakwisikoli, uthixo abasindise kumaphalo, uthixo abasindise kwizigwini, bangadlwengulwa abantwana ongathi-students. Simele ubathandazela abantwana. Look at them, how beautiful they are. They are so cute. They are so attractive. Let us live on we must pray for these kids. Banganele ukugcinela bandla. Kodwa abantwana bagcine namakhaya. Abantwana bagcine society. Benza umehluko kwindawo ahlala kuzo. Ezakwenzeka loo nto kuphela xa sibathandazela. Sawucela umakhulu, utamkhulu, nomdala okhoyo. Abekho abadala ndivile, kodwa ukhona mshiweyo umdala nomdala lowo. So umdala notamkhulu ngabaphazamisi ke. So umdala kusalithi, umdala ukhona, so utamkhulu nanko umakhulu khona izali mdala lowo. Banga kwindaweni kuzo, we'll ask you to bow your heads as we pray for these kids. Uthixo abaphelelise. Anaye lathi xa umama ukhala abantu sawuthandazana, sithandazela abantwana. Sicela uThixo abagcine phantsi kwesandla sakhe, abasindise. Abasindise kwiziyobisi nakumaphara, asindise abantwana bangangeni kwi-drugs. I don't know how, but God can do that. Sawufumana inshikoma, siyivumele phansi, logama ke sisabhuka. Moya oyingcwele Sekukatulindile
bawethu sesizwe Thixo thembekile kunkaka ngalemva kwemini Thixo namakhaya nakusa nasisalela Thixo banathi oyilime ngokwakho Thixo kulenda kwasikhathi naba abantwana babantwana gcina Nkosi ngesandla sakho sinamandla ngoba siyazi bawena nakho kawubaphe Thixo wami ukuthi zonke into ebezifundisiwe kule iveki mhlawumbe sizakwenza bazawukhula ke Nkosi kukwixesha abathi xa befikelela kulo bathi ndaziyonkitha zibafihle kunkana esandleni kunendawo uzuze Nkosi kubakhumbuze ukuba akukho nanye into abangathi bayazi ingenguwe nokubenzela babazi agcine Nkosi esandleni sakho ndiyazi Nkosi baphuma kumakhaya ngamakhaya amanye Thixo ahlale eSouth amanye ahlale eSowe amanye aseMathabele amanye Thixo awazange abona nokubona kodwa sekunjalo kunkana zonke izinto zadalwa nguwe bayifundisiwe lonke bapha amandla moya oyingcwele wokuba bahlale kuwe Yesu bathi nokuba bazawutya bathandaze bazawulala bathandaze bazawuphuma bathandaze bazawukwenza ntoni baqale bacele kuwe Yesu bazi ukuba wena usecaleni kwabo yaye nantoni na bayicelile kuwe Nkosi uzakubenzela akhulise Nkosi ekholweni bapha amandla ngenxa yento Nkosi le ndawo kwaze kwathethwa nawe ngabo sikelela amakhaya kuphula abazali babo Thixo wamoneneba ngesandla sakho sinamandla akunideki uba bangathetha nazwi kodwa bawubona izinto zenzileyo for abantwana babo bathukuliseke Nkosi unakho into zonke babeke esandleni sakho bakhulise ngokwakho Thixo wami kwizikolo abafunda kuzo bakhusele ngokwakho mninto zonke ungabakhuseli kubantu nje abangabaziyo bakhusele nasebazalini bakhusele nakomalume notata abangamadodana kunkani bacelela kuwe ngabanike ingubo yokuba Nkosi ngenyimini babezikhokheli zebantu bathi sasifike ndawo sithandazelwa ngabazali bethu weva wena Thixo wabenzela basikelele bangcwalise Thixo iba nguThixo kubo ubakhumbuze ngoJoseph wathi xa esimka wathi uThixo kathatha wabo uyakuba nguThixo wabo bona ze bathi uThixo webandla esikhuliswe kulo uThixo ukuthi basikelele kusibhalise bona namakhaya abo nezikolo abafunda kuzo nakwindawo yonke abahlala kuyo unyathelo kwabo Nkosi benzele imizila uzokuba nyathele khona ucace babekuhambe umntwana wabo ngiyakholelwa Nkosi sobenzele yabulela nento zonke ngegama lenkosi Yesu amen amen sanjalo tamkhulu sithanda sicela tamkhulu sithandazele bawethu osezulwini Nkosi yethu engiyesu Kristu sithi nquma Nkosi phambi kwethrone yakho sinikuzuko nembeko igama elikhulu sibulela Nkosi kuba noThixo onjengawe awuthi wasigcina Nkosi kweziyure Nkosi zingcwele endlela yodwa Nkosi sibeka Nkosi abantwana esandleni sakho izinto zonke sicela Nkosi inkuseleko yakho kubo abahangi Nkosi ezithunya zakho ezingcwele nini into zonke uthibela izwi lakho
wathi ilifa abantwana nguwe yehova. Into zonke khani Nkosi abantwana wasikelele Nkosi yami, ungabasikeleli kodwa usikelele Nkosi namakhaya abo. Bangcwalise Nkosi yami abazali babo khona ukuze Nkosi ngendlela abafundiswe ngayo bangayishiyi Nkosi imfundiso yakho. Sicela ke into zonke ngendlela yodwa into zonke umfundisi uPeter into zonke umpresa Nkosi nomthwalo ngoba akusebenzele Nkosi ngabantwana kule ministry Nkosi ye-children's ministry. Sicela ube naye Nkosi umongamele into zonke lonke Nkosi iqhethe Nkosi kwezithithi nakunabanja wethu abe yinsikelelo Nkosi yami ukuze ngobukho bakhe Nkosi babe baninzi abasindiswayo. Naba Nkosi abaphathi abantwana base-Tetas sicela Nkosi ube nabo basikelele abe kusenziwa Nkosi le program umenyiwe Nkosi. Namhlanje Nkosi iyabonakala iclimate yawo Nkosi. Sibulela imfundiso yenze Nkosi ihlale futhi sikelele nenkokheli zemali sonke siyazicela lokho sazibona usenzela ngegama leSesu Kristu. Amen. Siyabukela Nkosi leyo ngale ministry ye-children's ministry Nkosi leyo. Ilungiselela Nkosi leyo abantu. Wena uThixo Nkosi leyo obona ukuthi besengona. Sekungathi Nkosi leyo xa thina silibanga singabantu abadala sijonge Nkosi inkqubo zenkonzo. Le Nkosi leyo ejongene nabantwana siyayilibala. Kodwa wena Thixo leyo kuba ukulungisa thina singalungisi. Ubonile Nkosi ubana mayibe khona. Sibulela Nkosi leyo ngomphakathi othe wanika Nkosi leyo ubakhokheli kulonyaka. Zininzi izinto Nkosi eziphazamisayo endleleni kodwa Nkosi leyo uthundezile ihamba Nkosi ngale department. Ngendlela yodwa Nkosi siyamcelela kuwe yena Nkosi nosapho lwakhe kunye nabo bonke Nkosi abantu abasebenza nabo ikomiti yakhe. Bekungamala Nkosi ungathi khona uba ngezela Nkosi leyo emandleni ukukhokhela abantwana. Kuba Nkosi leyo lihlumelo laboso. Sibulela Nkosi ngendlela yodwa omnikele Nkosi umfana Nkosi ukubana asindeke ukubana abulele abantwana. Sibulela Nkosi leyo amava Nkosi leyo ohlukileyo kwawa last year. Wongeza Nkosi leyo kwimfundiso abanebanika bona. Singanaye Nkosi ungamongezelelo kuzo zonke izinto zakhe Nkosi leyo umkhasi kakhulu. Abazali Nkosi leyo bebonke Nkosi siyabacelela kubo. Inintsi challenge Nkosi leyo bajongene nayo. Inintsi challenge Nkosi leyo abantwana bajongene nayo. Singasithatha for granted Nkosi izinto ezenzekayo. Kodwa Nkosi siyabona izinto abantwana baphumela kuzo. Bathi Nkosi abanye ezi decisions ezizawubangela Nkosi ubana ngoku ahlupeke. Siyabazisa kuwe Nkosi kuba sisazi wena bakhathalele. Kuba Nkosi ungekho Nkosi silungiselele esinje nakanye banakhathalele. Kanye nemanye Nkosi leyo ngexesha nami ndingaka ngumntana. Utabumani Nkosi leyo esikhokeleni esithanda kuwo. Kanye nesenkonzo. Imbewu Nkosi leyo eyatshalwa yile imbewu leyo esabile sakho uThixo. Ndinengqiniseko Nkosi ukuba nawo abantu imbewu etshaliweyo kuwo Nkosi leyo wena uzawumane Nkosi uyinkcenkceshela Nkosi. Ibenze Nkosi babe ngootata bamakhaya, babe ngoomama bamakhaya, babe ziinkokheli zabantu zangekhaya Nkosi leyo sibone ukuba niyathembeka. Kuba Nkosi bevulile ukubana babe sendlini yakho. Singa Nkosi isandla sakho singangesuki phezu kwabo. Ibane bandla Nkosi sibaxhase.
xa kuthiwa Nkosi kuyadingeka sincane bonke ngoselubheke yakho. Inkosi baba, ngayo ngumzali, ngayo umuntu okhoyo Nkosi, okhoyo uthumile kulesi program. Ebesebenza Nkosi abevekile bencedisa ukuba Nkosi ngabeni impumelelo. Singankosi ngangaphelele apho, kodwa Nkosi sihlale sisazi ukubana nabo bayabalulekile. I wish and dream that one day Nkosi abantu bazoba nenkonzo yabo. Basiqhubeke inkonzo yethu nabo baqhubeka inkonzo ukuze Nkosi bazive bebalulekile kuNkulunkulu. Yesu uthupha abantu basekulungele perspective. Kodwa Nkosi siyadinga ubanikela ithuba bazi ukubana babalulekile. Inkosi Baba, ngazo zonke izinto senzelwe zona namhlanje. Inkosi uNkulunkulu wonke Nkosi uthi abesound music, we don't take that for granted. Kuba Nkosi izenza ukuba inkonzo Nkosi benesidingo. Sizaphuma ngeNkosi sisiya Nkosi kwikhaya lakatata nomama Nkosi siyoxhasa Nkosi usapho. Singankosi lomlelo masifake endleleni sifike